Kuendesha boma si masoya. Kuendesha boma Spartan kumbidwa hii. Mosata nthawi state president tinene kuti inu tu mukupita atu pa 16 basi. Angani ndiye zikubwatamuka. Uyu ndikasakaniza amene akumva kutentha timampempha kuti achoke pa page pano. Page pano si pa anthu okugwa zifufu. Ntchito iyi sikuliso pali iwo amene anatiuza kuti tizilowa pano. Ntchito iyi tinayamba kalekale. Amene amatiziwa ifa situation Malawi kusambwaza kung'alula ndiye kudya kwathu. Komanso ife sitimaopa mwana wa munthu. Right? Yeah. Ndichifukwa chake tsiku lake ndinakuuza kuti munthu ukamamukonda munthu chifukwa chokuti akukupasa ndalama eti umabalalika umasowa chokamba. Professor Arthur Peter Mutharika tinayamba kumukonda ife kale ndi loyal. We are loyal kwa APM, that's all. Ndinakuuza niso siku ndinaje kuti APM is a brand. Ndiye kuli DPP brand. Ndiye kuti APM brand, DPP brand zinapangano bomba. Koma zimene sangalasa kwambiri kuti APM samabwezera choyipa ya. Ndiye ife kumukonda APM sikuti tikamabwera pano kubagira APM ngomaona ngati kuti APM wapereka ndalama. APM ndiso wapereka ndalama. Inu MCP, IUTM muzizifusa mukakhala ndiye inu IUDF muzizifusa mukakhala. Kodi chifukwa chani andi magazi awa amakonda APM ife sitimakonda zinthu zola ye. Ife timaziwa kuti awawa ndiye woyenera kuti tiapase mulalo. Anthu oukira, anthu ankhaza, anthu ansanje, anthu ankhwizi. Sitimapasa moto pano. Ndipo sitimanyengereranso ati iweyo tikutuluka. Ifeyo tikutuluka inu magazi inu anthu onse amene anali kuchira kuduwangwa kuchako, anthu onse amene ali pa nkhotakota, anthu onse amene akusata Mutharika, ndikadwale mutu ndi iweyo. Ndikadwale mutu ndi iweyo. Anthu azipani zoukira, zipani zimene zimafuna kupha Peter Mutharika. Ndikadwale mutu ndi inuyo, anthu oyipa inu, anthu akupha inu. Ngati MCP, nonse munakukumana anthu onse okupha okhaokha. Chipani cha ngwiro Malawi muno ndi chipani cha DPP basi. Chimene sichinakhesepo mwazi ngati mene mukukhesera anthu inu. Chipani cha ngwiro, chipani chimene sichimaganizira zoyipa za munthu wina kapena mtsogoleri, ndiye chipani cha DPP. Zimene zozo nokha mukuziwa. Ndiye ndifuna ndikuthokozana Peter Mutharika once again. Thank you so much for not fighting back ndi anthu awamangolongola kumbi kwanuwa. Inoni munthu wabwino kwambiri. Mutharika sana bwezi china chilichonse kuyambira bajiyambi anthu amene anamba kumpangira zinthu musungira mpeni kumpatsa APM sana bwezi china chilichonse. Amangokuyang'anani. Lero mukungophana nokhanuka chifukwa chokula mitima, chifukwa chosafuna kuzichepesa. Ine maona ngati kuti akamanena kuti aonde amfumu, mangoona ngati kuti amfumu aja ufumu ja mangoperekedwa. Pamene munthu wafikira kutchedwa kuti uyu ndi mfumu, mukafunse kuna kulikonse amene mukafunse kabati ndiye kuti mukafunse ma senior chiefs, ma traditional authority, mukafunse kuti iniyo kuti muzikhala mfumu chinachitika ndi chani. Uyu kuti azitchedwa mkango chinachitika ndi chani. Pamakhala kuti panali chinthu china chake chimene chinapangisa kuti awo asakhedwe kuti akhala mfumu. Ndena ke ndakuzapo kuti ineyo ndena ke a headmaster anango nditana ineyo ku office kwawo. Alipanga tabwera. Ifeyo takusankha iweyo tifuna ukhale monitor wa M44. Ndiye ndinafusa headmaster kuti akumachinjira headmaster meno. Ndinafusa ina headmaster chifukwa chani mwandisankha ineyo kuti ndikhale monitor. Akuti ayi timaona ma characters a munthu ndi amene amatipangisa ife kuti tisankhe uyu kuti akhale monitor. Sibangosankha yeye. Anthu amaona. My point ndona kuti anthu amaona. Kuti apa pali kusogoleri uyu akuza kutitumikira. Nkalasi moto munale magazi oti amamenya ma distinction. Koma sana asange kusokhala mamonita. Chifukwa so zochitika za pa school zambiri zimabwera kwa ine. Kasi ma budget ka kuchitika chani zimabwera kwa ine. Atempeze nuyo. Ine ndekani mazifusa kuti kodi anthu aona chani mwa ine. Nikapanga chinthu cholakwika china chaka kano kuti mwana wake sina pisire kupena paka ndapisira mbali mozi fantani naketi amene timaphunzira ma 2000 jakuti umene mumu. Timapisira mbali mozi kumasa makamanga magazi amene makula mplanters I think style imene mukuiziwa timapisira mbali nazo pisira. Amade akangondiona headmaster mandira ana aitabwera iweyo sitifuna kuti uzooneka ngati ajawo yati. Funa iweyo you have to single out yourself. Uzisiyana ndi awo tapisira muno bwino.
zinopanga sizo kunisangalatsa ine masama ndina mwaji sisi ino ndokapsira muno kubwera funso kumati amaona chani mwa ine amaona kuti muli utumiki so umakhala kuti ndi unasankhidwa umakhala kuti munthu Mulungu anakusankha kuti iwe ukhala utumikira isa uyu ino simunakhala pomwe maka anthu amene makhala kaya amene mwakhala makampu kaya mahostel magono mahostel kama makhala kuti kwina kwakuona kuti awe kuchokera kunyumba kwanu pagulu pamasakidwa magulu tisonkesonke ndrama tikaguleza kudya ngati kana magulu muja anthu amanena kuti okay tisankhe munthu mmodzi ndi amene azitipangira azitendesera budget yatonse pamakhala magazi nakama kuti ine ndrama yanga ndi iyi koma iwo amakana kuti akhale oyendesa budget manager kapena kukagula zinthu malemba ndicho lemba zizofunikira eti koma wapeze kuti anthu ambiri chigulu chakungoloza munthu mmodzi kuti iwe ndi amene tiziyendesa budget iwe nkomazifunsa zokha kuti chifukwa chani anthu onse wakulesa kama amene anapanga paza makampu izi kana kuti zimene zizi akhoza kugwirizana ndi ine even kuchali chikumene amachita kusankha kuti inu ndi amene muzitendesera zizi zimaja sisi mafunika kukana yeye chifukwa kuti anthu aja amakhala kuti akuona china chake mmene momose ndi mmene amakuonera so Mulungu mmene ndi mmene so amakuonera Mulungu nawo apita mtharika once again ndikuti ziko mukwambiri chifukwa kuti simukubwezera simunabwezerepo munthu choipa mango yangana anthu akungopezeka kuti they are falling themselves. Now the dangerous thing ndio kuti ukamamnyonza munthu amene Mulungu anamusankha amakhala matemberero ndithu zimenezo mapeto pake makupezera mukungofa zifo zosaoneka muno bwino zinalembedwanso m'Bible anthu ena amene amanyonza anthu amene amatumikira Mulungu ajatu azitumika jamango yankhula kuti mwana amene asiye kuyankhula amasiya kuyankhula uyu alumale amalumala uyu afe amangopempha kwa Mulungu kuti ndikugwira ntchito yanu koma uyu akundinyoza ndipange bwanji ngoyankhula kwa Mulungu jenda amene amadira ndi anthu aja. Now tizisamala kwambiri tizisamala ani Bible momwe munalembedwa mawu kunena kuti mulemekeze achikulire respect to elders kuti iweyo masiku ako khala pa dziko lapansi pano achiruke. I don't think kuti Bible janala kuisa polemba poyankhula mawu amene nje zimene zinalembedwa Bible sinkhulupira kuti zimene zinazola kuikai munthu amene ali wachikulire kwa ife timayina kuti timpasa ulemu. Now mwakhala mukunyonza IMCP Alicha Jimwendo Banda Ajesa Kambwira ayutemu amene kumapanga promote kumapanga zithunzi kumapanga edit akuti munthu iwadwazika wamwalira ajina Dickson kashoto kumakhala kumalemba zinthu zosakabwino ndi matemberero amene acho mmangotenga matemberero onna kuti otenga matemberero akanakhala chakwera mwini wake iwo kungotenga matemberero ukungombakira chakwera koma chakwera ndi amene akudya bwino zimakhala zinthu zomvetsa chisoni kwambiri ndi zinthu zomvetsa chisoni magays makamaka ifeyo amene tili achinyamata tikamona munthu wachikulire posera ifeyo tiende zipatirikana mwema APM si munthu onena kuti ungamakhale apo munthu kumanyoza yaye unless china chake iweyo chakuvuta unless china chake iweyo mutu musikiri bwino koma no munthu oti masense zake amagwira bwino sanganyoze Peter Professor Peter Mutharika ndikukumverani chisoni akuluakulu ndikukumverani chisoni. Mr. Jacobo akuti mukuti chani nkhani yanga ndonena kuti papeji pano ngati mukumva kuyabwa kwambiri mupange unfollow komanso mukhoza kundibloka ine sindimasamala za munthu amene sasamala za ine. Yeah, if you ignore me I will also ignore you. Nkhani ili pano tinakambirana kalekale 2 years ago munthu wopanga attack Professor Arthur Peter Mutharika amene yoyo tizadira naye ndizimene tinagwirizana ndo pacha ndiye mukamaona ngati kuti ife tikulemba zonena kuti tizigagada azisogolere anu si nkhani yayi kuti tizikhaso tikukamba kamba yatakati kuikamba attack Peter Mutharika at your own risk tizibweza ndife chifukwa Peter Mutharika samabweza ife ndamene tizibweza. So pa page pano ngati ukumva mbebe inetu pa page pano ndifuna ndikuuzeni bwezi ndi ma followers muna 400,000 koma na block anthu ambiri una aliyense yankula chopanga ndimango kuwerenga nthawi nake somazindikira zona kuti khoza ku block ina kenda block lero almost 15 sama zaso kuti ndikhoza kwa block koma namba langa mukaiona ilipo pa 123,000 nda block ina yake lero nkhani yake zomwe zoti afuna ziyankula ngati kuti ati ndiochenjera ndene mango block because if you don't care I also don't care for you suku ndiziwa ine sindikukudziwa ife nkhani tukamba pa ndi ya Professor Arthur Peter Mutharika amene akufunidwa ndi anthu ambiri osati mbalame zanu zongochoka ku manthongo ali kuno akane kuti akhala sogolo kumona ngati kusogolo ndi ophweka kumala wetu ungangochoka uko basi ndiye tifuna ndikuuzeni nkhani imene ndifuna kukamba pano usiku nakuuzani zinthu zona kuti IMCP akupanga zinthu zoopsa kwambiri komano ndifuna ndauza IMCP kuti zinthu izizi sizigwira. Choyambirira kwagulidwa machini ena kwanda ngati follow machini wasi ndichula siku limene anatulukira machini wako machini anatulukira cha mbanda kucha mama wacha past 1 munthu amene anakalandira machini amene amachokera ku area 49 mbale wake wa polisi ku area 30
machino amene asungidwa mu office ina yake ya polisi ya ku area 30 pano tikunena pano machino alimene ali cholinga azabere zisankho ndiye tifuna tikuuzeni inuyo Malawi Police Service ku area 30 amene sinukamba kuti nonse koma ndifuna ndikuuzeni amene mukutumikira Chakwera chifukwa Chakwera anapanga recruit ya polisi yake kuti azigwira nayo ntchito limodzi mu dzina la Malawi Police Service amene akuipisaso mbiri ya Malawi Police Service. I'm warning you Malawi Police Service kuti if you continue with that behavior of rigging elections or planning to rig elections, you will be arrested. I repeat, Malawi Police Service, you are warned. If you continue with that behavior or with that plan, kuti mpange rig elections, you are going to be arrested. Mumangidwa nditu, because you are not above the law. You have been warned. Ndiye zilikuwa iwe kuti muzipitiriza and ena mwa inu ku Malawi Police Service mumagwira ntchito muno bwino motumikira Amalawi koma mukuona zinthu zikuchitika koma simukuyankhula. Ndiye ineyo I'm warning you Malawi Police Service kuti if you continue nika behavior kamene koko, you are going to be arrested. Mumangidwa. And the constitution yathu imene ngakumangeni niyo. Chifasi niyo kuti muli above law kuti chifaje kuti mwana va uniform munalumbira ndiye magwira ntchito imene kuti mukoze maopseza mukoze magwirisa ntchito office yo mulakwika. Right? Ndiye muzamangidwa ndithu ndipo muzapasidwa zaka zochuluka. Ena mwa inu ma media soma asata mangoona ngati kuti media ndi ya ku Malawi. Ndifuna ndikuuzeni kuti ku America paka lale panopa kwatuka nkhani zina zake zimene anzanu so anayamba so ndi zimenezo ngati zisankho zoti zatuka bwino bwino nkonena kuti zisankho zipanali zina zake zoti pafuna pachitike izi patachite. Ndi mulandu tu umene uja panopa ena akukonza ndi milandu imene chakuikonza ku anzanu. Zomwe zonena kuti ndiye anthu amene amakusogoza kuti zipangaza kuti tisizi kuakhuza. Ndifuna ndikuuzeni kuti anyamata amene mukutumikira ndi amene muzamve mbebe kwambiri fa kuti Chakwera constitution imamuteteza. Ngati simukuziwa Chakwera ndiwo chenjera. Fa muzamuone Chakwera kama yankhula eti. Ndiwo chenjera kwambiri. Chakwera sana yambe wayankhulapo kumunyonza Peter Mutharika. Koma amango yankhula mongozungulira. Chakwera ine kuti ndibwere pano zenera kuti Chakwera anati kwa Peter Mutharika ndiye kuti ine ndikulakwisa. Palibe tsiku limene Chakwera anayankhula mawu otukwana Peter Mutharika kapena kunyonza Peter Mutharika. Za usingu kapena uchani. Chakwera sana yankhula mawu amenewo. Amene uja ndiwo chenjera. Chifukwa kuzakhala kovuta kuti uzane kuti unatukwana apo, unapanga izi. Chakwera uja ndiwo chenjera chifukwa kuti iyo uja constitution yathu ya dziko lino imamuteteza. Former president sikuti Chakwera uja zamangidwa ati kusamona wamangidwa unjatidwa kuno Chakwera ati wamangidwa. Chakwera ati zamangidwa. Amene ati azamangidwa ndi inu achina Richard Chimwendo, achina Jesse Kambwira, ndi anyamata onse achina Jean Dickson Kashora, anyamata onse amene mukubandira makamu kupanga jana. Inu ndi amene munthu azamangidwe. Ndiye ngati wina wake nkhani imene isa kuizwa bwino mukena kuti muzirondoloza nduzanu ngamapanga nanga ndiwe kuziwa zona kuti ukugwirisidwa ntchito koma si ukuziwa matero ake. I say zinthu zingozitula pasi. Zinthu zongozitula pasi. Fama big man waza khala kujera ambiri azakhala kuthawa. Ena ndoti analemera anagula nyumba ife tikuziwa nyumba zawo zina mwazi anagula mu Cape Town. Tumaziwa kuti nyumba yawo ndo. Nyumba yawo ndo. Kuti ndifanye kuti tonse tundi Amalawi tu. Ena feso sitina bado niti mafuna kupha munthu ayi. Koma tima kudusa ndikumaona kuti andi awali hapa. Akupanga zawo hapo ntchito zabo akugwira ntchito zaboma ali hapa. Tima kuonani kudusa mpovuvu. Ineso sationa. Kufangani sitina bado ndi ntima kuti muchosere moyo munthu wina wake. Tilibe wankhaza ngati mene muli anthu iniwo kuti munthu akati ayankhule kukhosi kwake koma musakera amene mukamupeni. We are not like that. Because timadziwa kuti kana munthu amene amafunira mzake zoyipa zimabwera kwa yeye. We are not born like we are not raised like that. Many muli anthu iniwo okupaini. No. So zinthu zimene zagulidwa zimene zili ku Malawi Police Service kuja ni ku area 30 ku headquarters. Ndakuza nikuti zasungidwa pali machino kwanda ngati follow amene wakufuta azathandizire kuti azabere zisankho. Olandirayo atayina kama kaya ku area 49 koma mbale wawo amagwira ntchito pa area 30 police headquarters kumeneko. Ndiye tifuna tiyapange uoni Amalawi Congress Party komanso Chakwera Richard Chimwendo kumapita Jesse Kambwira kunena kuti machini kapena kuti tingonena kuti system ya meki ili protected. Palibe munthu unaka amene angalowe mmene momo ndikukapanga muzake zimene akufuna without Malawi Electoral Commission knowledge. Ngati ungayerekeze zikuvuta chifukwa system ya meki ndio tetezedwa kwa website masoya ya amene ali ololedwa kuti akhoza kumaka panga meki yokona mena ngati kupangira ndi ani wako kugira ntchito kumeneko mafisho zongira ntchito kumeneko ndi amene anapasidwa mphamvu malinga ndi constitution yathu ya Malawi cha. Ndiye ngati wina wake muzikugula machini anu uko ndikumapasa polisi anu a MCP aja kumana kuti tizabera ma device awatika apa tizabera zisankho izizi ndifuna ndikuza na MCP kunena kuti make system is protected 100%.
do it at your own risk. Mugwidwa ndithu. Musamale kwambiri ni maplani anu. Kumapanga haya anthu ena akuti ndipo inu anthu a misipi ndinu mazoba ko basi. Ati kupanga haya azungu, kupanga haya ma Nigeria. Ndifuna ndikuuzeni madolo aku Nigeria kapena madolo aku azungu amene mwatengawo. Eni simungakwanise kwalipira. Anthu amene mwatengawo wone maskama amene acha. Angokuchosani ndrama, kumangokubera ndrama mane kuleza kuthaza kubera zisankho. Amene sazi kubera zisankho fana ndikuzeni. Ndi ana. Munimvesesa mwatenga mazoba. Chifamaza kuti akumalangu kuja ni anthu ogona. They can't do that job. In you cannot pay anthu amene ona kuti azakupangira. Ndifanye ndikuzani kuti mukuziwira bwanji kuti magula machini ena mukasongesa ku headquarters. Mukhale kuti inoyo ni madolo. Anthu akuziwana bwanji. So imene mafuna ndikuze na Malawi ndi imene akonza achakwera ndikagulu kawo kuti atazabere zisankho machini kumakasongesa ku headquarters kwera 30. Ndiye sindikunena kuti Malawi Police Service yonse komano kuli anthu ena ake amene chakwera ana alemba ntchito ndi young pioneer koma akumamvala ma uniform aja kumakhala kumene kuja kuti ngati ya Malawi Police Service ali ma spy. Chimene chinthu choopsa kwambiri anthu amene akumatenga zisisi za ziko zija kumasungako kumakhala ngati kuti constitution ija kamene mumakhala ngati dziko lija ndila chamawo. Mukuononga mbiri ya Malawi Police Service. Once again you are being warned. Musamangidwa ndithu. Ngani na mimi mfano kuzeni ninkani yokuza na kasakaniza. Iyo na kamba za IPM ndakamba mwapa pajanda kamba za MCP amini ndi apa tilino kumbali ya kasakaniza. Kasakaniza hii mulinkani yokuza na makina 4 ndakuza nacha. Ndi nkani na imene ndifuna kuyankhula pano ndi yokuza na akabambe. Akabambe ndimamvera chisoni kwambiri. Chifukwa kuti anthu amene tinapanga promote kuti kabambe ujaziko kuti ndi kabambe. Muzi mwayiona lino. Mukoza kupita ku timeline kwanga ku ma pictures amene ndimayika kapena ma post amene malemba kuza na kabambe 2 years ago 3 years ago. Mukoza kwaona amene mbozi mene malemba kabambe sitimalemba zo simamunyoza aya. Ifeyo ndi amene tinapanga promote. Tingonda kuti DPP Team Media ndi amene napanga promote kwambiri. Ndi amene anangulisa kwambiri kabambe uja kuti anthu anziwe. Ana amene mukuwaona pano pawa abwera kumene. Tapanga promote akabambe acha. Ndiye ife tifuna kupemphera akabambe kunena kuti ndale zomanda kuti ndikakhala pasokano pande zawo. Tsopano amene mukuwauza aja ndi ma voters. Andi simukuwadziwa kuti anthu amene kupanga approach aja akuganiza motani. That is another thing that you Dr. Kabambe have to know. Pale anthu ena yake anabadwa kuti chinthu chimene wamachikonda kapena kuti munthu amene wamankonda iwo samakonda kumamva ino mukunyoza munthu uja. Ndiye chimene amapanga anthu aja amalekana amasiyana kudana ne munthu uja amadana ndi iweyo. Choma chazo kuti atawa ndi munthu woyipa kwambiri. Black Missionaries inayimba nyimbo kuti mulomo uzakusata teleleli anayimba kale Black Missionaries. Mukamvesereso nyimbo imeneji amayi anga adandiuza mulomo ngandiona kuti ukapita pamalo ukasiye buphazi usasiya mulomo fa mulomo amakamba anthu aja akaboza oti amangoyankhula bweka kuneneza. Chifukwa chimene wasiya kumene kuja anthu amakhala kumafalisa nkhani imene wakuuza ndani. Andi izi zomanda kuti andakuuza ni nkhani inokha musauze munthu wina. Nkhani jaima khala kupita chifukwa kuti munthu wina ujaso ali ndi zake amene amakamuuza amamudalira amene kuti nkhani itu nakukuuza ninu andiuza ndi akabambe musauze munthu wina. Ujasa moza kuti ine nkhani wandiuza ndwakuti kuti nkhani wazula ndi akabambe ine nakukuuza chifukwa kuti majiza chipunyo musauze so munthu wina. Nkhani jaima ngupita chifukwa kuti aliyense ali ndi zake amene amati akamuuza nkhani amauza kuti asauze munthu wina. So ino nkhani ija kumene mukupitisa kwa anthu kuja simukuziwa kuti kodi anthu aja akuganiza motani. Kodi nkhani ija anthu akuitenga motani. Nawo anthu akutenga zimene mayankhula mbuyo muzija zochomera APM. Palika video kenaka kamene kanaonesa zimanifesa chisoni kwambiri. Palika video kenaka akabambe akufundwerera kuti akwanisa zaka 50. Anali ku page house atatenga ka video clip atayima ndi IPM uku. Akuti 50. Happy birthday, how old are you? How old are you? Tangaza. Yeah, akuti 50. I think all of us we did watch that video. Zinali zosangalatsa kwambiri. Ndi anthu akumatenga ndi ma video clip imenejo kumaonera kuna kuti awamanya kuti how old are you now? 50 aja siyawa. Uyu ndana naye mapa kabambe uyu. Lero so abambe umwewa. Kodi akutanda kuti yani. You are confusing Malawians. Ndi pamene anthu azati adawa ni munthu woyipa kwambiri. Ngati ukuzaza kuti weyo anthu awo nadana nawo. Mfanye makuza kuti be loyal. Be where you are. Monevese sai?
sizoti kuchoka hapa ngati Auladi Musa ati achenje golo mawa akupita huko DPP kayamba kulamula akuchoka huko akubwera hapa kuti be loyal my friend, because ma plan ya Mulungu si ma plan yathu. Zinthu zimata kusintha, zimanda kusinda nditi kugona lero mawa mukumva kuti wakuti chawatisiya kugona pano mawa kumva kuti yakuti achatu adasankhidwa panopa kugwira ntchito ku America. Ndi mmene limayendera dziko, zinthu zimasintha. Musamayembekezere kuti zinthu zikusakhala mmene zililimo. Nayi ikakhala nkhani ya ndale, nkhani ya ndale ndi zinthu zovuta kwambiri, because you never know who's behind who and who knows who. Anthu enawo amaziwa anthu amene amaziwa anthu. Mfanya kama kuti in politics you must know people who know people. Kodi iwe umaziwa ndani mundale. Now akabambi zikuoneka sizoti zikuoneka, akabambi anayamba kugwira ntchito limodzi ndi UTM Chilimali moyo. Let me say this. Pa nthawi imene imapangidwa form UTM zimene zizindakhala ndikunena kuti APM sindikuziona kuti kodi blame ya APM imabwera pati. Aucho natupere muluzi sanene kuti UDF ngati kuti UDF yonse ikunyoza chifukwa kuti ine ndi anthu kuti machinga imalisatira ine likukumwe la machinga. Ndikuza kuti anthu ambiri the Malawi amalisatira koma tikambezena kuti likukumwe la anthu akumachinga amalisatira, likukumwe la anthu akumangochi amalisatira. Anthu anu mapanga ma interview nthawi zambiri kumacheza nawo. Andi mukuzozena kuti theba ino inalowa kwambiri ndi anthu amangochi. Palibe munthu amene akumunyandira atupere muluzi pazimene anapanga zicha. Olokuti ndizisewera maaudio apapo muzimvera anthu akuyankhula apapo zimene amandiyankhula. Muzimvera apapo. Ndimasunga maaudio for security reasons. Final mawu amuna muziadziwa. Komane zimene anayankhula atupere muluzi anthu ambiri anandanda. Ulefaje muzo kuti chimene kuyankhula munthu uzisamala poyankhula. Chifukwa anthu ajama chitenga kumachiva manjira ina yake. And this generation ni kuti ungamayinamize zochita, ungamayuza zochita kapena kumauza maboza. Not this generation. Generation iyi ndi yochenjera kwambiri. Fa imapanga piki. Chimene kuyankhula panthawi imeneyo. Nachi kakha chimene kupanga piki. Andi ku Malawi ngati simu kusamala kwambiri azisogoleri. Ku Malawi anthu timakonda kufalisa nkhani kwambiri zimene zonyoza munthu ina wake. Chakwera ako zomagamba amapanga misonkhano zabwino ndipanga ndibwesa chakuti ndisinda zinthu mwangu kuti kumayankhula fundo ifa kuti anthu atopa naye anthu sakumfuna Chakwera anthu sakusamalaso. Koma Chakwera ngoti wangu yankhula china chake chokoneka kuti china chake choti chichi chokanga chongonyoza muona mwanjira ina yake. We take that thing ndio timachifalisa, we share ma group utele wa yankhula zicha imakhala ngani ndi mmene generation ya lero imene inalani kuti ndeka ni mkuti kana stand kamfuna mkhale anthu akusatireni mwangu dimene sigira even atopera muluzi anayamba amene akuti APM wakalamba wamazana mula bwanji iyo jamaona kuti akhali ma followers ambiri monivesese koma mabeto pake anthu anatenga zimene zijazo nkuzitembeneza akumuona na topere uja ngati ndi munthu oyipa kwambiri. Omwewo munagwira nawo ntchito, anthu omwewo munapindula nawo. Zimanivesa chisoni kuti anthu amene anapindula ndi Peter Mutharika ndi amene akumutukwana lero lino. Funso kumana kuti Peter Mutharika anakulakwira ndi chani? Chifukwa even chuma chimene chikupangisani inuyo kuti mukhale inuyo lero. Ndi ulamuliro wa DPP omwewo. President wakhala Professor Peter Mutharika omwewo. Anapanga lift hapo. Lero mwayamba kutukwana na Peter omwewo. Titakhala kuti tikumantukwana Peter Mutharika uja anthu ngati mentally ife yona kuti even Peter samatiziwa ya. Amangozozana kuti awa pa Facebook. Kwa personalist na kumanepo kamene kucheza hapo sakutiziwa. Ife titamantukwana Peter Mutharika zikoza kukaza mveka zana kuti awa ndi Peter Mutharika palibe chimene. Koma iwe ndiona kuti Peter Mutharika yo amakuziwa ndithu kuti pali uyuyu zina yako chine chisama kuziwa ID number yako amaziwa kuti uyu ndi wakuti. Iye fa Peter Mutharika anali president. Wajanaye chicho nyumba zimene munamanga pano. Ena ni munamanga zima logic munapanga chana ambiri even ajina mukuti chani uyu wako mpoto winawe. Adaje so amene anali ku timu yako ndo anina nkumwa. Anamanga malogic kuchira kumpoto kuko. Kumukopeza kuti anamunyoza Peter Mutharika uja. Akene dimsondaje anthu kuti anapanga zinthu zambiri mu ya DPP anali abwino. Koma wopeza kunyoza Peter Mutharika ngati Peter Mutharika chisana pangire zinthu zabwino. Ndimamva chisono kwambiri. Tinamanyoza ngati ife zinthu zomveka. Koma loyalty yanu ili pati. Kodi Peter Mutharika akaipere chifukwa kuti Peter Mutharika wachoka mboma. Kodi mukuona ngati kuti mutati muzinyo kumanyoza Peter Mutharika. Mukuona ngati kuti Chakwera tani? Chakwera kuyamikira chifukwa kuti wanyoza Peter Mutharika. Chakwera ujama adziwa zanu kuti okay right uyuyu zimene kupangazi akuzapanga chimodzi kusogoloko. Ine ndikazangu chosedwa anthu ati azakhala somwewa kuzapanga huko. Ndifanya kaja Chakwera ndinapanga uone kuti anthu tu ukena kusamala nawo ngati president. Chifukwa anthu amabwera kwa iwe nyomi zinthu zikamba kuyendera. Enanu mukuimba mafoni ngati pano kuti imbira ifa station Malawi ngati simukutimbiratu. Koma mukazangu vazana kuti station Malawi pena paka anaboleza ndi muzakwa kuimba foni andi muzaoneseza kuti muzikhala close kwa ine. Munati nyonza tu munati taya munati wala iwe ndawo yonseyi sinimayankhula nawe panalibe kucheza kuna kulikonse. Ndi kunyonza kukubwera pati. Fazili ngati zonna kuti physically tikakumana pa ground we don't chat, we are enemies.
pa Facebook pano mukuntumiza friend request ndifuna kuti ngati sitimacheza kujako kuseri kuja pa Facebook pano tizicheza chani ndiye neso ma friend request ngati amene ndikaona sinema yankaso ndimango block awo tizicheza chani afuna akhale ngati makamera zona zimene kuchita azikauza anthuko ndiye ine nawo zapanga uone achakwera kunena kuti these are the same people amene amagwira ntchito ndi Joyce Banda tingoona kuti abingwa Abakiri Muluzi anabwera kumagwira ndi abingwa Mtalika anabwera kumagwira ntchito ndi Joyce Banda Joyce Banda jachoka anabweranso anthu omwe kumagwira ntchito ndani ndi Professor Arthur Peter Mtalika Professor Arthur Peter Mtalika achosedwa abweranso kumagwira ntchito ndi achakwera chisanzo china ndi chama Joyce Chisulo mzimu wause mtendere ananyoza MCPC zinaoneke ngakhala mpaka na pamanda paje na gadama paje anaphedwa ndi MCP aje gona amene paja mistake ukachita ndukapezeka kuti kutuka TPP ndukalowa MCP aja nango apanga chipongwe lero kulibe wacha fajani anaona kale I'm telling you pala anthu ena akesa mazi wazona kuti kodi my Joyce Chisulo aja anapangidwa chipongwe chifajani my Joyce Chisulo amaziwa zisisi zoopsa kwambiri zimene MCP anachita pakati apapo ndiye to erase kapena delete kapena kuti afufute zimene zija njira yabwino imene anapanga ojo ndikuchoisa my Joyce Chisulo koma ambiri nisumadziwa pala anthu ena ake anayamba ntchito mbomamu ntchitozo ma position yawo zimafunika munthu akhale ndi degree kapena something like that if I'm not wrong amene akhali PhD short the story ene akuti akhali PhD kuti akapezeka position imeneyo anthu ena ake anayamba ntchito kuma PhD alibe ndiye kuti ngati akulemba akulembera pano ena ma PhD amene nawo ndi achinyengo ndi afeki ena anayamba ntchito zimene zimapangira proof ku parliament konkuja and MCP nkhani imene ndi kukamba pano ngati ndikunama andisusa papo sinifuna ndi achula maina anthu koma akugwira ntchito mbomamu andi maziwa so anthu amene amakhala kwunyoza so kwambiri Peter Mutharika koma khala pasukulu akaima misonga mukunyoza koma ndi anthu onena kuti ntchito ayipeza koma zisamba zawo zowayenereza kuti akhale pamene fama pali ma position watu pali ma position iyi kufunika wa diploma position iyi kufunika wa MC position iyi kufunika wa JC position iyi kufunika wa PhD sikuti utima anthu amangoyikana ntchito zina ziya izi sizogulisa zibwentetu ya ntchito izi kufunika munthu oganiza critical thinker akhale hapo koma zinapangira proof kumene kuja kuti awapita hapo Joyce Chisulo amaziwa zisisi zonse ndi chifukwa chake yeye jana mtani imene ndi party ya zisisi zochepa iyo jana mpwetekera fanya nkhani yake ndi imene munimvesa nkhani muno so nkhani ili apa ndikasakaniza fa uyu ndikasakaniza nkhani yona kuti timango mikiza sitimano mikiza amene ukufuna kuti tizidumikiza nkhani upite ku page yambu ya wako uzikasara meno koma pano timapanga za kasakaniza ndi makamba ichi kuchosa kupita huko back to nkhani yakabambe ichi amagwira ntchito ndi achirima munjira yanji modani panthawi amene pana segulidwa UTM inasegulidwa chifukwa chokuti APM anapanga piki Bakiri Muluzi ndipo atupere Muluzi ndipo nkhani imene ndakhanda kukamba kambiri magayizi amene ajawo amene amagwira ntchito anasegula UTM aja ni magayizi amene amagwira ntchito ndi Bingwa Mutharika ndakamba sikuti ndakamba nkhani kale ndinakuza poni udani umene unalipo pakati pa Bingwa Mutharika ndi Bakiri Muluzi umene unaambira nkhani imene sikuti ndizabwerezaso now Bingwa Mutharika mu 2009 atasankha Joyce Banda kuti akhale vice president wawo kuru yomwe ija amene inapanga plan yoti ape Bingwa Mutharika aja inabwera kuzerana kwa Joyce wa ndikumpanga chipongo Bingwa Mutharika uja now timu imene ija mukuiona ija imene mukuiona iyi ili ukwe inazapezeka kuti Joyce Banda uja adalowa timu imene ija inaswaidwa timu imene ija ndi imene mukuiona inakhala padera mwa apa anyankukanga inayedzekedwa ndino Joyce Banda mapita so ndi timu yake anangoenda kuti apa DPP ja tathana nayo unfortunately zinachitika mwa njira ina yoti iwo sanayembekezere ndo pamene sopano pana abwera APM ndi Malemu Saulos Chilima now Malemu Saulos Chilima nzima kwa mtendere ndi APM anamvana zochita kuopsa koma katimu kakamene mukuona kanapanga form UTM aka ndikamene kanampanga influence Malemu Saulos Chilima because Malemu Saulos Chilima samafuna kukhala mtsogoleri wa UTM anampanga force kunkakamiza kapena kumpanga impose amene anapanga impose wanali ndani gulu lake ndi UTM amene anapanga form UTM amene mukwadziwaje tachita kuchula maina ini mukwadziwa kuti kodi anthu amene anapanga form UTM anali ndani timu imene ijayo ndi imene imadana ndi ulamuliro wa UDF timu imene ijayo imene anapanga form UTM ndi imene jamene magwira chino ndi Bakiri Muluzi amene ndi Bingwa Mutharika ndi imene maonesa kuti sikufuna kumva china chilichonse chokhuza naso ndi chani
zonse nkhani yake inali yonena kuti chifukwa kuti amafuna kuchosa moyo wa Bingu Mutharika. Ndipo I think pena pake is making sense kuti okay anthu angati amafuna kuti pena Bingu Mutharika sitingagwira nawo ntchito limodzi. Ndi timu yake ndi manager amene mukuiona inangobisala mwa EPM muja kuti amapaka observe EPM muja kuti EPM muja ayenda bwanji. Ndio amene EPM muja anazaona kuti okay panali conflict pakati pa UDF ndi nchimwene wanga ndiye ndipange bwanji anapanga piki atupere muluzi. Kumpanga piki atupere muluzi uja kuti mwina tikanga kuti magangano wati test chifukwa EPM muja sikuti ni professor ngoma kuti professor tikoze zinthu izi. Ndio maana atenga meje kuti mwina udani ute dziko lilizenda bwino. Fa dziko silingaende bwino anthu ngati mukhala ukangana bandale. Silingaende bwino. Ndio kufuna kutesa zimene zijazo mwina anthu ifetende limodzi. Zinapezeka kuti katimu kamene kaja kamene kana bisala kaja ndio aka kamene kana kangalika kwa chifukwa kuti mpekesera zimamveka zona kuti APM afuna atenga atopere muluzi kuti akhale next president. Katimu kamene kaja ndi kamene kana kwiya ndi kamene kana sekula UTM. Andi katimu kamene kaka kabambe ndi amene amapanga fund. So ngati panaliza money fraud kama amazipangira masala zeka ndalama zake amapanga fund chipani cha UTM. Sana liyeka kulika gulu ndithu kamene kamapanga fund. Kunatuka maina amene kula china muli ali kumeneko. Munaveseza? Amapanga fund mwachisisi sopano. Kodi amuli akubwera bwanji? Amuli akubwera chifukwa kuti chuma china chimene chili ndi amuli anachitanga cholanda ndi cha Bingu Mutharika. Chuma china chake chimene amuli ali nacho ndi cha Bingu Mutharika. Koma APM samafuna kumenyana ndi munthu amangoziyang'ana. Ndiwo aja amati akamakhala amakhani mantha kuti mwina ankulu nthawi nakazazuka kuti atirande chuma ichi. Ndene pamene limukuno chifukwa kuti ndale tisamangozisata kungoti basi tikuzisata ndikumapanga tani chimunthu ino pamene anthu akupanga zinthu zoyipa kusero. Muli akusunga chuma china cha Bingu Mutharika. Chimene APM samafuna kuyankhula pochi chonse amangosiya komano yekha amatutumuka chifukwa manena kuti Bible nalimba kuti oyipa amathawa yekha opanda muthamangisa. Nduma zimamgwira chikumbu mtima. Chija chimene china phanjovu. Ndizimene zikuchitika kuku. Ndiye akumapanga befandi. Achina kabambe ajanali mgulu mene lolo. Kabambe anali ndi gulu lake simukuona even malanda anakamba zona kuti unatutuma ife kuti tizimusambwaza ujeno. Timpange chipongo Peter Mutharika. Iyi nkhani menje anali pena pale ponse. Anakamusumira so kabambe munthu uja kumpitira khoti kuti nesina pange zimene. Withdraw that statement. So unamva nkhani mene. Kabambe ni munthu oyipa. Ineyo kabambe ni mamukonda kwambiri. Ndipo sikuti sinmamukonda paka pano. Chimene chinalibangisa ine kuti kabambe ndikuye napo amene kukakhaso gulu lopangaso chiwembu choti apeso Peter Mutharika. Andi chiwembu chona kuti ape Peter Mutharika sichinambe lero. Anakaphani mfumu wina. Chifukwa kuti pasiku limene amayenda kuti abwereyo ampange chipongo Peter Mutharika sana bwere pamene Peter Mutharika ndio chenjera pana abwera anthu ena. So Peter Mutharika wamba akusakidwa pakali kuti kopero kake nkhani yake ali omwe atupere muluzi amene akumtukana Peter Mutharika lero. Nifanye kuzana kuti sindikuzazona kuti kodi Peter Mutharika akulowa pati pa udani wa anthu amene wawa. Uyu kumpanga pige hapa akuzantukana so Peter Mutharika mwe. Ndi ana pandale amene samadziwa. Kwa Peter Mutharika amakonda usewa. Palipo siku limene Peter Mutharika anambwezera atupere muluzi amangomuyang'ana. Palipo siku limene anambwezera kabambe ngakhale amakhala kumana nazo ipa. Ndi zinthu zomvesa chisoni kabambe mwe anasankhidwa kumagwira ntchito ku Reserve Bank. Ulamuliro wa DPP as a governor. Lero kabambe akumabwera kuna kuti kodi ulamuliro wa Bingu Mutharika ndi ulamuliro wa APM. Umene unali bwino nduti. Kumapasa anthu zoyankhula kwaika anthu maunkamwa. Forcing them kuti aziyankhula zimene zonse zimene anthu sakwenda kuti ayankhule. Zimene apanga kabambe pamene pacha. Kunkakamiza munthu kuti ayankhula. Zingati mukufusira mkazi yakuka nani hata ndiloleni ndu. Mwandilola basi khale momo iwe sana yankho ndamvesera muno wavomera yeyo ngoti koma inu basi munthu apita sana avomera amene wamukakamiza na akabambe amayi kama unka mwanthu zulo ulamuliro wangu iwe unali komweko kuti akamaina kuti ulamuliro wa DPP amakamba Peter Mutharika ikhangale administrative yake kwa administration yake kunali ndani kwa administration ya DPP kunali achina kabambe amene alenga governor ku Reserve Bank ine mukuziwa kuti governor Reserve Bank samakhala amasoera chuma cha dziko lijali kuti chiyende bwino banki yaikulu yake manager ya Reserve Bank ndiye munthu kumusankha kukhala governor amene kuchako akanene kuti sichinaende bwino sone yeye amatani ndiziyankhani zina nduka zone kuti akabamba amadzipangira kukhasalali nkhani zina ndizili kuti kuliso za money fraud iso amapanga zinthu za chinyengo kumana miza anthu topapanga apanga za chinyengo ndalama zimapita kuti amapanga fund chipani cha UTM nifanyika anthu ena amatukwana koma sakuzo kuti chimachitika kundi chani ndifuna ndikuuze na chinyamata pakale pano kunena kuti UTM kunalo wanu magazi ambiri ndio dina fitima akonda kati kula china Fredo Kisi singasiye kwa support chifanye kuti analo wa UTM tima support kuzira ku music koma sumpenge wa chinyamata kumona kuti ali politics tima musupport ine yeo ngati Fredo Kisi tima musupport chifanye kuti analo wandaye koma so we are seeing new faces in politics tima support ngati mene kuli achina jera de company kiza ndima support so jera de company kiza even though yeye ndo MCP koma ndikamaona achinyamata anzanga akupanga grow mundale kapena kupanga achieve zinthu zimene wamafuna ndimapasa ulemu komano mukuona kuti chifani chanicho mukuchipisa koma kukubwera madolo
ndi anthu aja amaona chipani chija kumutenga munthu uja kumamba kuntuluka chifukwa chani mwaipisa mbiri ya chipani. So pena pake usamazitenga ngati chifukwa kuti anthu anakusankha kukhala mtsogoleri ndiye kumankha ngati you are owning the party, you are not owning party. Akati UTM ndiye ni anthu aja kusatana Jessica Bambe ndi chifukwa chakata mwalira Chilima panasankhidwa president wina chimodzi modzi atatayo Jesudaso Kabambe pobweraso president wina. Now ndikutengera pa nthawi ya convention kuti muzoona kuti Kabambe amapanga so fund kuzera kwa Chilamuli, amapanga so fund chipani cha UTM. Panthawi imene machitika convention kunali akambala kumene kuja kunali Matthews Ntumbi kunali anthu ambiri mbiri. Kamukuta secretary achipani cha UTM mwafufuze bwino. Mwafufuze bwino. Give me that phone. Mwafufuze bwino fani ngowerenga nalepa sonkani nake pena pake ndi kufana kupaseni maina anthu bwino kuopa kuti ndingaponyese. Mukafufuza bwino muona kuti zina inali setup. Anachita kupangana kuti munthu uyu ndi amene timagwira ntchito. Kuti Kabambe uja akanatha kutulukira panopa ndi Chilima kukanga ndi vice president. Manganya uja anangobisalira. Makani wonse amene amapanga aja kumatukwana kumanyoza aja amadalira kuti akabwera Kabambe uyu ndikutenga Chilima kuika hapo. If vice president akanakhala Kabambe, president okhala Chilima. Ndiye meneka ndakhala one time. Ni mapulani amene analipo. So mukamaona zinthu zija zimene zimachitika zimene kuti bazo president wasankhidwa ndi inali setup. Nchifukwa chani achina Kampala aja sana sankhidwe. Anthu onse kapezeka kuti zinali atachuna kale secretary at time manager na atachuna kale kuti president amene asankha ife ndi uyuyu. Chifukwa amene aja ndi anali ma CEO ake ma behind the scenes amene amapangisa kuti UTM ija iziwala anali anthu magazi akana amene. Ndifuna mumve isi. Kodi amene akumpanga panopa Kabambe uja kuti afika amene pajapo kumakandamiza mafumu a Chiromwe chigawo cha kumwera ndi ndani? Kuli Mr. Kawinga. Iya Mr. Makwinja. Akwadolata uko amiri mgwazi wa Makwinja. Amakwinja ndiye kuli Mr. Charles Kanyoza Junior. Ndiye kuli muli. Imene hiyo sei ndi seko yake na mulio. Muli Makwinja ndiye muli a Charles Kanyoza Junior. Ndiye muli achina muli. Magazi amene wawa amakapanga approach mafumu kumakauza zona kuti ayi tisapoti mulomwe mzathu kuno wapatcholo pomwe papa Dr. Kabambe ndiye amakana mizano ya mafumu aja mfumu ina iliyonse imapasidwa 100,000 amaipita kwa pesa 100,000 ndalama ndi tipange zimene amapanga ndali zimene zozona kuti I think anaonikira sana na MCP na kasabu kina ntchito limodzi paja MCP sonkani makaka ndiye seko imene ndikuuzani kuti Makwinja ndi zake Charles Kanyoza Junior ndi muli ndi gulu limene likupanga finance kamene kuti limapusisa mafumu kumwerako kuti amtayi Peter Mutharika. Ndifaja kana Josede wo kuti akhale ngati kuti region cha yamula kwa lomwe. Ya, tikati kumaliza posa chiro hapa ndi imene ndimene mufano kuzeni ya Akabambe. Pano akamayiwa ndikumanyoza Professor Arthur Peter Mutharika ndimamumvera chisoni kwambiri Kabambe. Kabambe kuti awale ndi Professor Arthur Peter Mutharika mweko. Komanso Kabambe samazi wazona kuti Peter Mutharika amamkonda Kabambe. Zuru anale pa nsonkhano ndi masene aja simafuna kuti ndizichula azimayi wakwambiri chifukwa kuti ndi azimayi amene akutenga nawo mbali politics. Koma ndifuna ndingwaya Zuzula amayi Kaliyati. Komanso ndifuna ndi azuzule amayi Jessica Mbwira. Azimayi amene akutenga nawo mbali mndale. Inezi manisangasa kwambiri kama azimayi ali active in politics. I don't like kuti ndizia yankula kwambiri ndizia tukana kwambiri chanchani. I don't like that. Nimakha usanga kama azimayi ali mndale. Komano ndifuna ndiauze amayi Kaliyati kunena kuti timakupasana ulemu. Timakupasana ulemu komanso ndinu munthu wakumwera. No matter what ine ndikuyenda ino tikumanabe basi. Tukumbana mapewa. Pali zinthu zina zake umatha kuona kuti mwana uyu ndi mwana wanga wa mnyumba mommuno nabereka ndekha. Musamalolere anthu ena ake auko azipanga ataki munthu. Mwana uyu azikamenyedwa uko iwe ukhanga likolo wa nyumba momwe mwana unabereka kapena mwana uchoka nyumba momwe kulera kaunapanga adopt. Kumakakhala so timu ya anthu aja amene akunyoza mwana uja munthu jama khanga kuti alibe koloera yaye. Kuchichitika ndi jana anthu anga umwe akundikana. By the end of the day anthu amene mukuyaluka sakuyaluka ndi aje watu ayi. Anthu amene mukuyaluka kundino alomwe. Chifukwa mitu yanu simagwira ntchito. You are very stupid people. Excuse my language but I have to say this. Because you cannot attack your own compatriots. Kuchokera kumwera huko. Kumaponda nokano. Kamene uchamwa kuti you have forgotten your enemy. Kodi mdani amene wadziko lino malala kulira pano. Ndani weni ndi ndani.
ndani weni ndi ndani wa Malawi muno. Ndani weni ndi Malawi Congress Party. Amene akupangisa kuti azimalawi Malawi pakadali panopo azilira. Sunga kale pa nsonkhano umanga nyuza Peter Mutharika. Amaika liyati iniyo simayenera ndakuza kuti simafuna zikusambwazaniru. Pali zambiri zimene madziwa koma simafuna kuti zikusambwazani. Pali zambiri zoti zambiri ineyo ena feti nathamangisidwa kuma interview chifukwa cha inuyo. Ndesi timafuna tizinena zambiri chifukwa kuti panthawi imene ino maimba phone muli a Minister for Information ulamuli wa Bingu wa Mutharika ndani ndili pompo. You must be careful mukapanga zinthu zanu. Ndiye ndazina zake mukamunyoza muzizo kuti ndinapangapo chani andi panthawi imene chapanali ndani. Zinthu zina sikuti tinangoziyamba kumakhala kupwetekedwa mtima kumeneko kuti your own people akumakunyonza akumakuthawa. Mukatenga anthu anu oti even yafo mthu yomwe samba alibe mukampasa ntchito. Lero mukamunyoza Peter Mutharika ucha. Tikudziwa zimene zozo. Sikuti kambira kuti munthu wanga ine ndo abweka ya. Nachito kuona ndi maso anga chonchi. Maimba phone hanzi free kuyika. Mamba chonchi. Anthu weza kuti ni chokani awa akuti atumidwa na minister khaya. Lero anthu nomwe mukhala mwamunyoza munthu wape Peter Mutharika. Peter Mutharika anakula kwina njani. Ndeti fani kuuza na maika lati makulemekeza ani kati munthu wano kholo lochoka kumwera. 1 2 ndini mzimayi. Ndeti kamakhala pano mwapanga ataka azimayi kuti akupanga ataka azimayi basi afuna sapanga napo ndale janjani bafunga kuuza kuti be humble. Because tazi ambiri sumaziwa kuti kodi wakuti akuziwa chani za iwe. Wakuti akuziwa chani za iwe. Ine kuti tifika point wenda kuti tizialu sana papa. Muyaluka kwambiri masiteni. Sewerani ndale pangani ndale kodi motive yathu ndi chani kapena main agenda yathu ya campaign ndi chani. Chimene Malawi akufuna pano pa ndi chani akufuna change. Akufuna change chifukwa chana chakwera alephera. Mdziko muno muli njala. Ndalama iyi achima mphamvu. Zinthu zikunkokani zikukwera tsiku ndi tsiku. Lero apanga blame kuti ndi anthu ena aka amene akusunga katundu. Kondo anungira wayankhula mawu ogwira mtima. Nkhani ndiona kuti kwacha yathu sili stable. Ilibe mphamvu. Ndi chifukwa chake mukuona kuti zinthu zikungokwera tsiku ndi tsiku chifukwa kuti kwacha ijayo anthu asakuipanga kuti khali strong. Zimene zikungosonyeza zona kuti pali 10,000 banknotes imene ili ahead pa zisankho zimene zisi. Kuno ngomaliza achakwera kulowa ikuwa 20,000. Ndiye kuti zinthu jazakhaza kwera kwambiri mitengo. Now you are forgetting to focus that. Kuwapanga approach anthu aja muyenerera. Musiyeze kuti ka mugirizana chifukwa ino ndi anthu ajera simunafuna kuti mpange mugirizana ndi Peter Mutharika. Chifukwa kuti nkhani yomweyo ndinalephera kumupha amene uchayo. Ndiye akangolowa apapa mpando pa kuti ativuta kwambiri kuti timupha amene ucha. Kuli kuti timanga zati. Ndifuna ndikuwuzeni kuti chipani cha UTM chili ngati chipani cha Malema. Chimene ukhoza kupanga phokoso mene ungathe kupanga phokoso. Komano sangala mune dziko. Iyi ndi fact. Sikuti sikumakhala kamba zona kuti akudera yanjani Pali vuto limodzi lero ndi mukupanga judge kwambiri. Apita Mutharika ja zaka ziwiri basi akhala kumwalira amene ucha. Mukusogoza imfa munthu. Kusiya kusogoza Malawi. Mavuto ali mudziko munomo akufunika unity. Mukhale pansi. Once you guys were united, palibe munthu amene angakupanga defeat. Mukapanga unite bwino Amalawi kuwatumikira. Ngati zimene anapanga chifuwa chihana. Munthu wakumpoto uko. Ona kuti palibe tu ubale kwambiri kweni kungoti tonse ife ndi Amalawi koma tukamba zona kuti it's not even from your tribe ya Roma ino. Mtumbuka huyo. Ndikuzanira kuti ineyo ndifuna kuti ndichepe koma apite huyo. Koma chifuwa chadiyera mkuti yayi asankhe huyo. Usogolere sukhala choncho. Usogolere umafuna kudeka. Ndiye mpansonkhanopo auze na Malawi kuti muzachitira chani. Popeza mukuti muzawina ndi 5% yo mukuti ino ndamene muzatenge dziko. Koma chilungamo mumachiziwa. It's funny tu. Koma una kuti munthu basangu funa kuwapanga confuse Malawi kuziwa zona kuti sanga wine. The fact remains the same. You are not going to win these elections. Mpikisano ndo anthu awiri. Peter Mutharika ndi Chakwera. That's all. Whether someone like it or not. Mpikisano ndo awiri. Iniyo mukuziwa zona kuti UTM sikuti ngawine. Koma chifanye kuti muli ndi idea behind ndi MCP kuti kuti okay if yo MCP tikazadusa chimene tizapanga tizathisa chipani cha DPP chipani chimene chizakhala chachikulu Malawi munomo chizakhala chani kodi muzakhala chipani cha UDF ndi za UTM chifukwa cha DPP chizakhala chithesa. That's what you agreed. Alomwe ochokera kumwera. Osati zilomwe ndizongokokera zitu kungoti ifa kuti maveka ngamachi lomwe ati awandi alomwe. Tukukamba alomwe eneni aluphali mukuti chanjani ochokera kupata kuchilomweko. Alomwe oti kwani kumulanje papata muchilazulu muphalombe mene machokera alomwe eneni kuti kundi kwa alomwe kupata kumcholo mene mucha. Noka mukukokana. Munthu wauko mtumbuka akabwera kwenda kuti ine ndichepe ndifuna kuti apita Mutharika apitirire. Chimene chikukuvuta ndi chana alomwe noka khala pansi. Na kuchipani cha UTM akwenda kuti ife za ubale yayi. Secretary wa chipani cha UTM ndi ndani? Mulomwe. Akuti songa kuchola komweko. A president nawo so ndi alomwe akuchola so komweko.
ati mlangizi wa chipani ndani bwanji secretary simona kantengo kumpoto ngati mukunena kuti ino ndi democracy ngati mandana ndi tribalism chifukwa chani munangotenga nkhano kala omwe kungounjikana mu chipani kodi pakati papita Mutharika ndi ino chilomwe chili kutiko susumakhala pansi nokha kuzifunsa kuti ngati uyu akuzichepesa ntombuka uyu kuli bwanji ifeyo why can't we sit down and think about this Malawians kodi inu muluza chani anthu munapanga ndalama zambiri ndi mamilionea muluza chani mutazichepesa kuti tipitirire zinthu ziziyende bwino mdziko mwa Malawi asangalale muluza chani ukakhala pa nsonkhano ukatukwana munthu basi kuti ukhalira pa mpando chifani chathucha that's a nonsense amayi niyo mufunika kuti muzitolere bwino utenga uwu nthawi zina zake munthu kumakuzana ngati mukhala kuti kukukondani kuti muna mwake ngati munthu mwanu umwe zimagwira ntchito bwino mukuyenda kuti muziganizire chifukwa nkhani ndakamba ya amuli aja kuti akusunga katundu na wapinga Mutharika that's the sad zimene zonse sindale ayi tengani chuma cha mwini wake mukabwezere kwa mwini wake lero Peter Mutharika sana kambe chile chizokuzana ndi katundu wapinga Mutharika iye yakungozitutumuka ikha kungoja ufa kuti ndi amene waja manyimwa nkhani ikuzana ndeni mukuti ndi politics chimene chinalembedwa kuti si chako singakhale chako ngati chuma chimene chikunalembedwa kuti chidzakhala cha bingwa Mutharika nkhalibe iyeyo ali manda chidzakhala cha bingwa Mutharika no matter kaya mugwisa ntchito yanji apa kamutani mugwisa ntchito yani kafuna Peter Mutharika afuna mpange chani pano Peter Mutharika wakanika kukumana ndi anthu uko kusalima uko akuti nthawi kunali kunja kunali kudada nkhani sikuti kunja kunali kudada Peter Mutharika kanatha kukumana ndi anthu anakumana bwanji ndi anthu kuzuzu kuja koma security siri bwino mukufuna zoyipa sogoleri chakuti mungopheratu kodi ndale zizikhala zopana mdziko muno now mumadana ndi MCP kumandaza kuti MCP ikupha anthu mdziko muno kodi kupha kukaposere kwa inuku mmene mukuchita ku kupha kukaposere kuku mukuchita kukoma kanika kwakonda amalawi mena kuvutikira pano pa kumene kuchati ndikuphatu chifukwa mmene mukupanga zino you are promoting MCP ikumachita kutenga ndizo video clip zanu zija kumagwirisa ntchito MCP jakumaoneka kama champion nkhani yake ndiyo kuti tonse tuluze pano chifukwa chakukula mtima ndikumene kunapangisa kuti mupese chilema chifukwa mukanakhala kuti simakula mtima chilema chabweza ali moyo nthawi zina zake mkankizira munthu pa moto kumusongezera kumatenga munthu uja khanga ndi kodi ndi nkhuni kuti moto uja uziya kumatenga chakwera chilema uja mamuyika ndi pa moto masongezera ngati ndi nkhuni ngati kuti kapena kuti ni njera ya muvuni kuti ipye bwino kumika menje ni kumatira moto kumene kuja iwe tiye nawo chilema tiye ili mulipe wakufa kakhala wachete inu mukujerera chilema uja ndi banja lake amayi chilema ja ndinka mwana ana akuvutika kumene kuja anthu ajali pa umasiye chifukwa cha inu momwe mayi kaliati kusogozesa zinthu lero chilema uja anafa kodi ti blame MCP we don't need to blame MCP kwambiri tikuyenda kuti blame inuyo amayi kaliati ndi chipani chandu cha UTM chifukwa kuti ndi amene makolezera moto kwambiri pano pa chilema uja anamwalira inuyo amayi kaliati amuna anu alipo ana anu alipo inuyo so muli moyo akabambe akazawo alipo iwo also alipo anawo alipo family yawo ilipo ukaphedwa ukakhala chilema family ija yasala pa umasiye zimene zikukondolesana so ngati MCP yo inapha chilema sitingadandaule kwambiri kuti inapha chilemayo anaphedwa chifukwa cha inuyo chifukwa ife tonse MCP timaidziwa kuti MCP ndi akupha ndani amene samazaziona kuti MCP ndi akupha everybody knows MCP ndi akupha komano tingablame MCP yo no tiblame anthu amene anatenga ano akumkakamiza kuti apite ku MCP kukupha komweko ndinu maikaliati chifukwa tikatenga usinkhu wa chilema ndi usinkhu wa inuyo maikaliati mukhoza kuti ndi wakulu wambiri kusiyana ndi chilema politically ndino ochenjera koma kuchenjera kukapanga zona kuti pakana munthu ina akaphedwe lero mukumika kabambe na kabambe amayi ndi abambo ndifuna ndimalize nkhani ndinakuzana kuti kabambe ndalama zimene zina akugwiritsa ntchito sizochokera kwa muli zikokhaya ndalama zina akugwiritsa ntchito zikuchokera ku Nigeria kodi amene akuzitumiza ndalama ku Nigeria ko nditani amene akutumiza ndalama ku Nigeria ko ndi achipani cha MCP ulamuliro wacha kwera mwanda amene akumasainira kwauza ku treasury kuja tengani ndalama mutumize ku Nigeria ndi ndalama ziyazi kumabwerano ngati financier sponsor wa chipani cha UTM chikumachoka ngati ndalama zikumachokera ku Nigeria ndikumabwera kumapita ku chipani cha UTM koma akutumiza siku ndi ku Nigeria kuja zimene zizi ine intel yanga ndi imene imandiuza intel yaine intel ineso ndi intel yaine ndi imene imandiuza ena anu ndali zimukungozudusira uku koma mbali yawo kusimukuza kuti kodi chikuchitika ndi yani so MCP is sponsoring UTM kuzera kwa mu Nigeria ndalama kuzitumiza kupita huko and I don't know if somebody reported this these people have to be reported nifanya mukona kumakhanga ti simuzaona hapo pano pa nsonkhano umene kuchitika wa UTM akugagada even moto jamani kuti ya second row lighting chanchani kumakamba kambiri zako chikangwa zimene azisiya zimene ziji chifukwa chani
anthu amene akugwira ntchito auze zona kuti apa sa choyenda kuyankhula mukuziwa kuti pano pamene funa kugwesa Peter Mutharika kumene kuti ena ine Peter Mutharika ndi mukumangu kamba zoyipa za Peter Mutharika mangu kamba Peter Mutharika msonkhano wonse kutha pakana Peter Mutharika pakana Peter Mutharika pakana sika usukana chokutha kukanika kwauza Malawi mfundo yeni kuti muzachita chani ndi anthu makutenga mavideo kili pamene acha kumanga post anthu kuona iyi anthu akuna kundu kuipa mtima chifani kuzani kuti mukuona ngati niyo ndinu madolo koma sinu madolo chifani akuona kuti anthu oyipa ndiye munthu oyipa masiku ano anthu amampewa zisanzo zabwino muzaone oyimbawa akamanyozana mukaona oyimba wina wakakusalidwa andi chimene amapanga amapita kwa amene munthu akusalidwa uja ndiye Malawi walero munthu amene akutukanidwa kwambiri ndi amene amagulisa kwambiri pakati pa kwanali kasika nakena kaka machedwa kuti small wifi ka mali chanjani small wifi ka something like that kuli wayi kumapitoko kasika nakamene kacho akuti ndikamondewo kasika nakamene kacho mukakaonesa kalibe influence yeni yayi ni munthu onda kuti ndikasika nakuti saka kuziwika kuti chanjani koma chifacho kuti pali kanthu kene kake kamene anthu amakhanga kuti amamunyonza kapena chachi kamene kanampangisa iye uja kuti akhale ndi impact ndi kumene Amalawi pano generation yini mukamapanga ndale zanu muzizo zimene zikuti pamene Amalawi amapanga follow chinthu chimene chochi chimene anthu kuti chimene chikukhala bwanji Peter Mutharika uja misonkhano chai kubera nkhani yake ndi manager chifukwa kuti anthu ambiri amtukwana anthu ambiri akuti Peter Mutharika chawafa kodi munthu wakufa angaime pasonkhano kumayankhula ngati mene akuyankhulira mucha andi Peter Mutharika amayankhula nkhani zina zakuzira nawe lenga kale wakuti dino wakuti akafuza Brian Banda umanzi wakuti anandiza kama kuti zimene chakumakumbukira bwanji munthu kuyima kuyankhula pasonkhano pacho koma opanda chipepala jota ija kuti kulemba kapepala kumaoneka noti umayi sisi kuchitika achakwera kumakhani noti chomwe koma ndi yene mukuti ndi nyamata uyima ungo kabwino akumakhani kapepala chomwe mawerenga kumakauza Malawi Mutharika sakupanga chomwe mamaliza sonkhano chokuchoka kupita kwa mukuti munthu ni khalamba ali mwakaya kayawata osala pang'ono kufa anthu ino munayipa mtima chotani so in other way UTM UDF yagulisa zipani zawozi kuchipani cha MCP komano kuti auze no anthu awo osatira awo chakunena kuti pano pata join MCP akuziwa zona kuti chipani cha chikuthera pomwe so whoever is supporting UTM aziwa zona kuti UTM kuyambira tenda kuuzani ababa you can download this part kupanga video kilipi musunge mu computer mwana UTM ikugwira ntchito limodzi ndi MCP even though MCP yo inapa Chilima ndifanye kumuzaone pakadali apa sakuyankhula china chonse chikuzana imfa ya Chilima zoti ikazafufuzidwe nkhani alibe nayo ntchito ndi chihana yekha amene anayikamba kunzuzuzulo kapena zana ero something like that iwo safuna kamba china chonse fai kuti apa sura agenda kuti azidani kodi azidira nayo ndi zimene zikuchitika huko so kama support UTM uzozona kuti MCP ikugwira ntchito limodzi ndi UTM komano kuti apange announce kuti tigwira ntchito limodzi kukhala kuvuta mwina anamizana kuti mukazatenga mavoti yanuwo ndi mavoti aife tizaphatikiza zala mule dzikoli komano Amalawi azakuya bwana ndifuna ndikuuzeni nyamata amene mukuti wa UTM amene anajoina UTM yo mukapanga zibwana kwambiri akuya lusani fana amene wawa na once azangutuka kuti I think fana zimene amatuza zija a situation Malawi jazona kuti anthu akugwira ntchito ndi MCP ndi zona iti pamene muda zayalukire sopano anthu azakuthawani chipani cha UTM chizathanga timene chinathera cha DPP amene not cha DPP koma cha UDF chifa UDF panopa ikuvutika kwambiri kuti yapanga approach anthu aja yapanga convince Malawi aja UDF ikuvutika chifukwa chani kulowera hapa kuchoka kumanyonza so kutuluka kupita huko UDF inamba kuzipanga piki pantha amene APM anamutenga atupere mulozi pano zili pati ndi mmeneso itathere UTM ndiye ndifuna ndikuuzeni kuti musamale za mgwirizano wanu wa chibisibisi chifukwa chokuti once anyamata awawa kukusatirana wawa once anyamata angozindikira zona kuti mugwira ntchito ndi MCP amene anaphera Chilima chifukwa mkwiyo wa Chilima uja mkwiyo umene ali nawo pa imfa ya Chilima mkwiyo umene ujawo anyamata asuna achoke ndipo palibe po munthu aliyense wa UTM wa nyamata azavotera MCP palibe ambiri azavotera DPP ndiye once anthu ajangoziwa zona kuti kugwira ntchito ndi awawa acha kutuluka ndipo chipani cha UTM kutha kuzakhala komweko situation Malawi ndapita